giving kura tu eni nohoi de, blessing receive kura ase apni para. Aibi, aibi. Mamuli dukh nohoi. Stick lobi. Na, oh, stick noloi rakhibo. Utu wala ke boibi, mura ke. Hello, family members, sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai dia ase. Prothom din ami Sister Poumai, tai nimite apni khan ke ekta modot mangi kena charity video ekta banai dise. Etu nishina bishi jun para tai ke 10 toka para loi kena bishi jun para modot kuri dise. Naam tu nokoi thakibi de, apni laga subscriber para modot kura ase koi kena he di dibi koi kena kunba para etu bi di kena ase. Bishi thanks di ase. Kiman jun para bhoni Poumai tai la opor te apni khan para prayer te, poisa laga line para, aru etu material para eneka modot kuri dise. Ami duijun para wapas dibole tu eku bi nai. Hoile bi apni khan sob opor te Isor khotom nohoa laga blessing tu kuri dibi de koi kena ami duijun bi eneka he pratna kuri na rukhi ase de. Aru eneka he pratna kuri dibo. Isor ke pratna kuri kena apni para tai nimite charity tu kuri ase koi kena biswas ase. Tai ke apni kiman kuri ase, etu para triple tu Isor para he bless kuri dibo koi kena etu janai dia ase. Etu nimite Isor laga blessing tu bishi bhal ase. Giving kura tu eni nohoi de, blessing receive kura ase apni para. Etu nimite kiman jun para dise, apni khan sob opor te bishi thanks dia, etu janai dia ase. Poisa tu ase koile sob milai kena 17,000 eneka ahi kena ase. Etu nimite kiman jun para dise, apni khan sob ke bishi thanks dia, etu janai dia ase. Eta bhoni Poumai ke etu poisa tu hand over kuri dia ase de. Thank you, viewers khan. Ami khan sob ke bishi thanks dia ase. Moi ami khan sob para dikha tu etu khao nishina, khao bishi dukh pa nishina dikhibo. Hoile bi moi tu etu komor phale bishi eneka dukh pai na ase. Etu para moi la support nimite ki lobo na koina bishi mon dukh pai na banaise. Ami khan dibole napara khan bi prayer te modot kurise. Aro 10 toka para kiman jun para di ase. Aro etu dia bishi thanks di ase ami nimite. Moi bi ami khan sob nimite eku dibole napare moi. Ami khan sob nimite moi bi pratana te hi modot kuri ase. Aro napahori na moi nimite hodai prayer te modot kuri thakibi. Aro etu para te ami ke bishi thanks. Moi la baba nishina, moi la kokai nishina ami ke bishi bhabna kuri na chutu mutu ki hoile bi ami ke hudi thake, ami ke bisare, moi ki laga line te hoile bi ami ke ena kuri na aha nishina aji bi apni side para modot kuri na aha ke bishi thanks dia ase. Apni khan sob ke Isor para hi bless kuribo. Family members ke ekta aro kobole mon jai toh, the person laga video. Etu toh tai laga account khan toh ami eni rakhi kena ase. Jodi apni khan kunba aro notun etia dikhi kena thakia khan para thakishe koile toh yate bi modot kuribo paribo de koina etu bi janai dia ase.